Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back with me Cagum. Kali ini di depan kalian udah ada satu unit Yamaha R15 P3 atau P3. Ini generasi R15 ketiga. Sebelumnya ada P2 sama P1 dan ketiga generasi tersebut sudah berbeda-beda ya, mengusung tema body konsep. Awalnya yang generasi ke-1 sama kedua itu bodinya sama, tetapi spesifikasi mesinnya beda, dan yang sekarang ada di depan kalian itu R15 P3. Kita matiin dulu. Udah denger kan suara knalpot standarnya kayak gimana? Pastinya bikin ngantuk. Jadi di video kali ini adalah Purson R15 berikut pemasangan knalpot R9 H2. Langsung aja kita bakal panggil owner motornya, sekaligus kita bakal pasangin langsung. Kita pasangnya di sini langsung karena ownernya udah terbiasa pasang copot knalpot sendiri. Di kiri kalian udah ada knalpotnya, itu knalpot R9 H2 series. Jadi nanti suaranya kayak gimana, di sini juga bakal dicoba gimana sih nanti knalpot H2 pakai DB dan tidak, suaranya itu kayak gimana. Karena kan kebanyakan kadang kalau di review-review itu cuman menampilkan kayak ya tanpa DB gitu, langsung knalpot racing. Nah oke, jadi nanti kita bakal pasang langsung R9 H2 seriesnya, langsung sama ownernya bakal dipasang. Jadi ini motor punyanya Ilham Nurizki, salah satu member tim Madang juga. Kita langsung panggil aja. Ham, sini Ham. Oke, ini udah ada Ilham. Jadi kita ngobrol-ngobrol dulu nih Ham sebelum kita pasang. Yang pertama, Ilham beli knalpot di mana nih Ham? Di TMC. Oh, berarti Ilham beli knalpot ini dari Tunas Motor Cirebon ya? Oke. Waktu Ilham beli itu Ilham udah dapat harga berapa? Dapat harga 2,3. Oh, untuk knalpot R9 H2 Ilham dapatnya di 2,3 juta. Nah, itu udah sama DB? Enggak. Oh, berarti yang dulu mah enggak. walau yang sekarang? Sekarang udah dapat. Oh, berarti yang sekarang dari R9-nya sendiri udah include sama DB killer, tapi waktu dulu nggak. Oh, mungkin sesuai sama keadaan situasi di jalan sekarang ya. Karena lagi banyak banget razia, ya mungkin jadinya H2 dengan sendirinya melengkapi DB killer. Nih, kita lihat tuh Ham, knalpotnya Ham, coba di bawah Ham. Kayak gimana sih? Ini tuh knalpot H2 kayak gini tuh, ini tipenya short atau long sih? Long. Oh, ini masuknya long ya. Tipenya long. Kurang lebih selincernya panjangnya kayak gini nih. Ini R9, ada logonya, cuman ini ada bekas crash ya Ham. Nih nggak tahu ngejeduk pintu atau jatuh atau gimana, ini ada motif batiknya sedikit. Tapi nggak ngaruh ke performa. Nanti kita bakal penasaran nih, bakal coba suaranya kayak gimana. Kita bakal langsung pasang aja. Oke, pemasangan knalpot H2 series dari R9 ini udah selesai. Udah bisa kalian lihat looknya dari samping, dari depan sih kalau ini. Tapi motornya nyamping gitu maksudnya. Oh ya, tadi gua pakai jaket, sekarang enggak karena gerah. Barangkali nanti ada yang mau endorse jaket atau t-shirt, bisa langsung aja kita nyalain suaranya kayak gimana sih R9 H2 series ini. Karena banyak banget sih yang sering rekomendasiin kalau kalian mau pakai lokal produk yang powernya dapat, kalian pakai R9 atau enggak kompetitornya ada dari Proliner. Nah, yang di depan kalian ini R9. Jadi langsung aja kita nyalain kayak gimana. Oh ya, ini tanpa DB dulu ya. Gua yang pertama review tanpa DB dulu suaranya kayak gimana. Engine on. Sebentar. Oke, kita nyalain. Nah, kurang lebih untuk karakter suaranya itu kayak gini. Ini R9 H2 series dalam keadaan idling normal. Ini dalam keadaan idling normal, suaranya kayak gini. Kita coba geber di 1000 sampai 4000, 5000 RPM-an kayak gimana.
DB killer. Ini tanpa DB killer ya. Ini tanpa DB killer. Oke, kita geber. Nah, jadi si suaranya kayak gitu. Knalpot dalam keadaan tanpa DB killer. Jadi untuk power emang cenderung H2 dari R9 series ini lebih dapat. Dan kalau misalkan kalian nyari knalpot lokal produk dengan karakter power yang gahar, kalian bisa pakai dari R9. Nah, untuk seriesnya ini R9 H2 series. Oke, gua tekankan lagi, ini belum pakai DB killer. Nanti kita coba jalan nggak pakai DB killer kayak gimana, terus pakai DB killer kayak gimana. Nanti yang pakai DB killer akan dipasang juga di sini. Terus nanti hasilnya kayak gimana, apakah suaranya jauh lebih adem dan lebih enak didengar, nanti kita lihat. Kita coba kendarain dulu. Nah, oke, kita bakal coba sambil riding kayak gimana suaranya. Nih ada penonton, fans. Oke, kita coba keluar. Ya, kita coba sekitar sini aja. Nah, ini kurang lebih karakter suaranya tuh kayak gini. Jadi kalian bisa denger ya karakter suaranya kayak gimana. Kita balik lagi ke atas. Gahar sih. Dari suara powernya dapet. Kita nyari area buat ngegeber. Ya, karena kesana becek gua males, jadi ya kita coba di sini muter lagi gitu kan. Ya gitu aja ya. Nah, gue juga belum pernah nih ke depan sini. Ini belum 100% jadi perumahannya, masih dalam tahap pembangunan. Ya, kita nyoba-nyoba aja di sini. Kita putar arah lagi. Ya, karena jalan ke depannya emang belum full. Nah, kita coba di sini. Ini karena ini masih emang sebagian lahan kosong, kita arahin knalpotnya ke sana, kita geber untuk geber maksimal kita. Nah, ini atasannya kayak gini. Jadi untuk karakter limit knalpotnya itu kayak gitu. Nah, buat kalian yang tertarik sama knalpot R9, tadi kata Ilham ini bisa dibeli kalau di Cirebon, di Tunas Motor Cirebon. Kita bawa ke garasi, kita penasaran kayak gimana knalpotnya kalau pakai DB killer. Yuk, deket-deket aja. Ke depan becek, jadi tidak mood. Jadi di sini aja. Yoi. Nah, itu impresi ketika knalpot tanpa DB killer. Tadi udah lihat ya proses pemasangan DB killernya. Jadi untuk R9 H2 series ini DB killernya bukan ada di ujung sini, tapi adanya di dalam. Ini tuh ada dua bagian knalpotnya, feeder sama slincer. Biar kalian lebih ngerti bahasa sekarang, ini slincer. Jadi di antara
Header sama selincer ada perpotongan di sini dan ini bisa dibuka. Dan untuk DB killernya udah masuk di bagian tengah. Nah, untuk suara pakai DB killernya kayak gimana, langsung aja kita nyalain. Nah, ini karakter suara pakai DB killer. Untuk karakter suaranya agak lebih adem, cuman turunnya ini cuman sedikit. Tapi kalau misalkan kalian pakai DB killer, pas dites DB